Bu staff y coleg yn gyfarwydd â defnyddio'r adran sgiliau astudiau y Moodle i gefnogi sgiliau dysgwyr, ond mae'r tudalennau yma yn cael eu disodli gan wefan newydd, y tudalennau sgiliau astudio dysgwyr. Gellir cyrraedd y safle cymorth newydd trwy ddolen yn Moodle, tudalen wer llyfrgell y coleg ac o'r rhestr adnoddau Open Athens. Byddai hefyd yn ddefnyddiol i roi llyfr nos tudalen ar y wefan newydd yn eich porwr we. Mae'r tudalennau sgiliau astudio wedi eu datblygu i ddarparu cefnogaeth ychwanegol i ddysgwyr ac i ategu'r help y gant gan eu tiwtoriad ar staff yn tîmau llyfrgell a chefnogaeth dysgu. Gan ddefnyddio'r bar lliwiau ochr neu'r penawdau pwnc canolwg, gallwch symud rhwng y tudalennau cymorth. Bydd y tudalennau'n helpu dysgwyr i ddod yn fwy cyfarwydd â'r systemau coleg a datblygu eu sgiliau astudio annibynnol. Mae'r wefan yn ymdrin â llawer o bynciau gan gynnwys rheoli amser, mynd i'r afal ac aseniadau, a chyfeirio. Mae gan bob tudalen esboniad sylfaenol o'r pwnc, taflenni cyflwyniadau a dolen ar gyfer fideos a cwisiau defnyddiol. Mae'r tudalennau sgiliau astudio hefyd yn gysylltu â sianel newydd TDG YouTube, Gwella Hyder Digidol. Mae'r sianel yn cynnal fideos cymorth dwyieithog a greuwyd gan dîm y llyfrgell i helpu gyda anweithiadau ac arddangosiadau ymarferol o systemau coleg. Os hoffwch awgrymu cynnwys ar gyfer y tudalennau sgiliau astudio neu cysylltu â cymorth dysgu, gallwch cysylltu â ni trwy ddolen neu trwy e-bost studyskills@glllm.ac.uk.